Bonjour, c'est parti pour l'histoire du tube Where the Wild Roses Grow de Nick Cave et Kylie Minogue. En 1995, un improbable couple australien nous fait le coup de la Belle et la Bête. Elle, c'est une poupée Barbie, délicieuse petite chanteuse, toujours belle et souriante. À l'époque, elle a déjà affolé les dance floors de la planète grâce à son contrat avec l'écurie Stock, Aitken et Waterman, responsable, oui je dis bien responsable, du succès de Rick Astley et Jason Donovan, entre autres. Lui, il traîne derrière lui des années de punk, de rock, de blues et de toutes sortes de substances et se gargarise de la violence de son public lors des concerts de son premier groupe, The Birthday Party. Oui, décidément, Kylie Minogue et Nick Cave ont formé un bref couple musical pour le moins contre nature. Et pourtant, leur titre Where the Wild Roses Grow, où poussent les roses sauvages, est une somptueuse ballade. Mais une ballade terriblement morbide lorsqu'on se penche sur les paroles écrites par Nick Cave d'après un chant traditionnel américain, probablement d'origine irlandaise, Down the Willow Garden. Where the Wild Roses Grow, c'est l'histoire du coup de foudre entre un homme dont on ne sait rien et une femme dont on ne connaît que le nom, Eliza Day, la plus belle qu'il ait jamais vue. De cette femme, on retiendra plutôt son surnom, The Wild Rose, la rose sauvage. Voici pourquoi. Le premier jour où il l'a aperçue, il a su que c'était elle. Elle allait devenir son obsession. Elle lui a souri avec ses lèvres de la couleur rouge sang des roses qui poussent près de la rivière. Elle est sous le charme, ça sera son premier homme. Le deuxième jour, il lui demande de l'accompagner près de ses roses. Petite parenthèse, si cette femme avait su que l'album de Nick Cave où figure cette chanson s'appelait Murder Ballads et qu'il ne contenait que des histoires de crimes passionnels, elle serait probablement restée à la maison. Mais bon, voilà. Elle accepte donc et le troisième jour, il l'emmène au bord de l'eau lui montrer les fleurs. Ils s'embrassent, il lui plante une rose entre les dents et lui écrase une grosse pierre sur le visage. Fin de l'histoire. Le tour de force de cette ballade fait penser au Dormeur du Val de Rimbaud. Tout se passe dans la douceur, la beauté et le calme, puis les deux trous rouges au côté droit ou la pierre dans la main. On peut presque imaginer que cette jeune femme meurt en plein bonheur, tant l'acte est inattendu et barbare. Car tout réside dans cette phrase. All beauty must die, toute beauté doit mourir. Le premier jour, c'est la perfection. Le deuxième, il comprend qu'elle vieillira, qu'au fil des jours, rien ne sera plus jamais comme ce premier moment. Et très logiquement, le troisième jour, il fige ce souvenir et ces images à jamais en la tuant. Bienvenue dans l'univers de Nick Cave, dont les influences gothiques sont toujours très sensibles. En juin 2008, il déclara avoir écrit cette chanson pour Kylie Minogue afin de voir si elle pouvait correspondre à son univers personnel. Il lui avait envoyé la démo, elle avait accepté le lendemain. L'exemple même du coup de foudre musical, heureusement.